Cheng muri pongsi aseang tongpen armu chujeng pongsi bithung reng thama along Gandhi Sankalp Yatra kapajut. PWD atowar kahinu kilit pekajok School of Smart Thurpak pen kachisong. KRAA pen Panchayati Raj ke khamkhe aphuthak Karbianglo Autonomous Council along Pinpur alo kapajirdam. Kardom pinya Adap Abirta along pen nilisami marvelous rong parpi nonarju iktha birta angton pen. Bharat ade dapo Mahatma Gandhi mahangke thegarni pining surihini ra crescer cap aningkan an Pharoi sira phokep arta ke chokpen pacheton damsi Prime Minister Narendra Modi Bharat angkang arlo kedo along tin along rialong ta Mahatma Gandhi apan kachikimu angdeng pedo ponlo PM Narendra Modi pen Karbianglo Autonomous Council apan kapin khat pon ateng pensi kedamtang preni phai kre por ni pen Gandhi Sankalpa Yatra asayang deng pangcheng ponsi preni phai thomkep arni sayang deng misen pen pechun pon. Kedamtang preni phai kre pho arni pen along tin constituency along Gandhi Sankalp Yatra pini bithungreng thama constituency along si pajut ponlo bithungreng thama constituency ar lokedo Karbi Garu Tiva Nepali Assamese pen danglok kaprek akhayatum methanga jutang jubat pindeng sumpo chingthang si chengmuri pongsi aseang tongpen kilometer ebeng sose akeng pen armu chijeng ponsi Karbi rong supi along Gandhi Sankalp Yatra rat amaipi pangni damlo CEM Toliram Rong Hangpen Kachari Suri Amulo Kachitodun Rat Amai Pialong HAD Minister Sum Rong Hang MP Horen Singh Be MLA Dr. Man Singh Rongpi MLA Barim Vidya Singh Ingling Karbianglo Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Pen Danglok EM MEC Anparta BJP Asong Jabang Atung Chetongdun Maelong Jabang Atung Chetongdun Maelong Jesemet Petke Mahatma Gandhi Kethan Kimu Kejatekang atowar lapen Koson si munid hijanang bo kachinghon seroi pen monsam pen kido kethak longjima anparta rong rup pen danglok longwi arlo plastic aharmu pen chipahelo si isi ingthirjir India det kapaman unjima aputha klar dak pen rada tumaphan kachetongdun aluhi atum than pareidun si aning arlo thabdunlo si ilitung karbiarat karbialong ora kapemang rahem pekan long wet kibu nilining sang ta pen ilikini Ditane ilutum nangi huri bohong nangi kumane kecok ke do munir pandame ilutum ingsamjin pen pareluna tuning rilona ingsamjin pen kating ki ketepan katuning ri pen jongsi kroi kre ahok he alam pen si rat angbong kame karbi angbong karbi hongari karbi tisan angbong division kewan Lasona bang pujong sinto pulote plastik le itum warnang puri Halapu sik schedule amen pen kali kalang atowar ke Japon thapu jai katharapan MLA Barim Vidya Singh Ingling pen EM Rup Singh Teronatung Mailong akwa biponsi arbok padupon Pini Gandhi Sankalp Yatra amailong bithungreng thama constituency along MP Kilik Kemenai Apoling Station atumaphan Karcho pedo lapen non hedjong keseng APHLC Bang ingkoy ratrok ang bongpen bang ingkoy atung puthot BJP along chepo ogduntu Khiruni tawar phli kachakok Hawaipur lapen lamsakhang kedama tawar kahinu pikajok School of Smart Thurpak ben armu chujengsi khikham khiasai dengpon Bangso atowar kedam tanglingkan ke bak aprang penta kahino theglong bonta Congress ai BJP asar kar tum tami kasalam pame medada jok rat sungnanglo na CDSU AAGSU KSA lapen Hawaipur High School of Sumar Baptist School Belbury English High School Holy Child School of Sumar tu chetodunsi bangso jaimek pachun ponlo Hawaipur Chariali pen Khiruni Charialan Kingpen damsi
towar kai no puthak ning ki pung chepaklang ponlo bonta bangso kachesong pen kichun che lake mua porsi chini ponpu seven nong kopi constituency la pen amreng nine nong kopi constituency long kui sami thangayat ating thura son kabira ta yoksi la bangso kachesong ma ngiltum dei polo la pen prabdin pen la bangso kheroni sariali pen habaipur kachelenga towar prabdin pen asemar ne lote ngiltum la an sose sikar militer le asong pa chenglok ada organization social organization ka dogo pen chelang si rongarat pen chelang si amo se kurpak pen chesong kontrola asi chale sama hin pen tuning dulu nadak pinpur ponmi halapu towar kai no puthak osomaratum kihang kataram bom hit lapu hin kaprek khurni long amat tim kar biang long ahin pen Gandhi Sankalpa Yatra mai dobom bangso amai pen CEM tuliram ronghang alang li thak dun lap mate than paklar ponlo bangso atowar laki khiruni chareli pen hawaipur chareli anke tuwe atowar lapen kasalam tami semar ponlo bonta kasalam kahinu lapen kanglen ajok bil pipidad lo pusi CEM pen bangso amai along than patu mini phai inkora sirkep arni kara songpen karbiang long arlo panchayati raj ke 6 schedule arlo kibi un epu ajok kedamtang surihni rakre troksi aningkan KRAA asongpen 6 schedule arlo traditional village council sidonang ji pusi karbiang long autonomous council along pinpur alo pidam karbi rong asar amai pen kijutsi arni surihni rakre sirkep ni phai kre troksi chiti achiklo armu chijeng pen pinpur alo pidam de da phisitame kechok cherek ajok bokajan development block samilangso development block nili block along a block damsi panchayati racharon ke kroikre lapen karbiang long along nang palut long lepu mang ponsi bangso lamthe pachini dam lapen pinpur alo sitame pipajer dam laso ke mang chunchetik ke rong asaratum kachelong nang ji ajak kong ateng arona teng pen kachesong ington pon pe puta KRAA Maiphu Dharmo Singh Teron Pen Pachini Pinya Adap Abirta bangke lampan sikang ton iglo tumit hakmi kardom